Dam maw Zomi, ZIUSA Media pan Happy Khuado ci-in ong muak ing. Tuni tangko ding thulute. ZIUSA kipawlna in 2018 calendar bawl khin Zomi Innkuan Dialkhai flag kilei thei. Bishop Felix Lian Khen Thang US ong zin. ZIUSA Advisory Board ding cialna kinei. Zomi ulian nihten UN zumpi ah thugenna nei. ZIUSA online newsletter kihawmkhia ta ding. Zomite tenna leitung mun tuamtuam ah khua kido ziahziah ta. Meitei gun ah Zomi khangno nih tuikia. Pa Nang Khai at Mang Khan Dal in ong nusia. Pa Thawng Sian Pau in ong nusia. Pasal khat in thau tawh mihon lak ban kap gawp. 2018 calendar kibawl ding. Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh ong tung ding 2018 kum a ding calendar hoih mahmah khat kibawlkhia khinta hi. Hih calendar sungah Mikangte le Zomite khasimna le Zomite ni thupite ciaptehna cih teng tawh a kithuahkhawm ahih manin etlawm le zatnop mahmah dingin kilamen hi. A sawt loin USA gambup Zomite omna khua khempeuh ah ong kikhak ta dinga man tawmno takin ong kizuak ding cih thumanpha kong tangkokhia uh hi. Zomi Innkuan Dialkhai flag kilei thei. Tulaitak Zomi Innkuan kipawlna in i zat ahi hoih le a etlawm mahmah Dialkhai pen kipawlna min tawh ahi zongin, mimal innkuan min tawh ahi zongin a deih khempeuh tungah a bawlna sum beizah dollar 50 tawh kiman takin ong kileisak ta ding hi. A deih peuhmah in Pu Pau Lian Tuang, Treasurer, ZIUSA, phone number 817-757-5521 tawh na kithuza un. Bishop Felix Lian Khen Thang US ong zin. Zomite sungah i muan i suan i angtanpih mahmah MSGR Felix Lian Khen Thang, Vice President of Global Zomi Alliance, GZA, Bishop of Kalay Diocese le President of Catholic Bishop Conference of Myanmar zong US gam sung Catholic thu um mi a diakin Zomite tawh kimukhawm dingin a beisa September ni 10, 2017 ni-in Portland, Oregon khuapi cidam takin ong tunga US gam sung mun tuamtuam a om thu um mite tawh a kimuh khit ciangin Kawlgam lamah ong ciahsan khinta cih thu kiza hi. I biak Pasian in cidam ludamna khansauna thupha ong piaksak ta hen. ZIUSA Advisory Board ding cialna kinei. A beisa September 30 ni-in a nihveina ZIUSA Board meeting kinei a, tu term a ding ZIUSA kipawlna sungah thudotpi pawl Advisory Board dingin USA gam sung Zomite sungah muan le suan pawlkhat kiseh a, a nuai-a tengin lungdam takin ong sang khin uh hi. Khatna ah Pu Gin Sian Mung, CPA, CGMA, Senior Auditor, Southeastern California Conference of Seventh-day Adventists, Riverside, California. Nihna ah Reverend Pau Khan Khai, MTh, study at Southern Baptist Theological Seminary, President of Zosiam Ministry, Louisville, Kentucky. Amau gel hi phot in a kisam laiteng mailam ah ong update to zel nung. Zomi ulian nihte UN zumpi ah thu gen. A beisa Kawlgam sung Rakhine State sunga Rohingya-te vai-ah Muslim gam tuamtuam le nitumna gam pawlkhat in Kawlgam kumpite nakpi takin a mawhsakna uh tawh kisai leitung bup gam tuamtuam kipawlkhopna United Nation, UN ah thukikupna kinei a, tua tungah Kawlgam bup tanga UN Ambassador a sem Pu Hau Do Suan in New York khuapi sunga om UN zumpi ah Kawlgam bup tangin nasiatakin thugenna va nei hi. Tua banah Kawlgam tanga New Zealand gama Ambassador a sem Pu Hau Khan Sum in zong Geneva khuapi sunga om UN zumpi sungah Kawl kumpite tangin nasiatakin thugenna va nei hi. Hih ci banga leitung gambup kipawlkhopna zum thupite ah Zomite thugen thei ding khuapa ong lamsang i biak Pasian tungah lungdamna lianpi i ko hi. A beisa Kawlgam tangthu i et kik ciangin Kawl kumpi in gambup tawh kisai vai thupi, vai hamsa a tuakkhak simin Zomite kihelna mapanna om toto hi. Hih thu i et kik ciangin Zomite pen Kawlgam a dinga nuntakna a piakhia tualsuak le inntek minam founding nation taktak i hihna ong kilangsak semsem hi. ZIUSA online newsletter kihawmkhia ta ding. A beisa September 30, 2017 ni-a ZIUSA board meeting a kineihna sung panin ZIUSA kipawlna min tawh kipawlna mabante, Zomite sungah theihhuai thu tuamtuamte le leitung thuthang tuamtuamte hawmkhiat ding thukimna le khentatna kinei hi. Hih laihawm nading tawh kisai ZIUSA board tanga a mapang dingin board member sung panin Pu Joseph Lian Bawi ahi laihawmna tawh kisai chief editor panmun ong la ding hi. Amah tawh mapang khawm ding le editor reporter panmun ong la ding Kawlgam sunga om Zomi sunga i muan mahmah Pu Mung Lan Thang at Pu Thang Bawi cialna kinei a, aman zong lungdam takin ong sang khinta ahih manin makaite gel kithuza in a sawt loin ong kipankhia ta ding uh hi. Leitung mun tuamtuamah khua kido ziahziah ta. Leitung minam tuamtuamte sungah Zomite zong minampi khat i hihna ong lakkhia, i ngeina hoih mahmah, namdangte ong neihpih loh Zo ngeina Khuado pen leitung bup Zomite tenna gam khempeuh ah nopci le thupi takin kibawl ziahziah ta hi. Tulaitak ahih leh Asia gamlam Zomite a tamzaw in bawl khin pian ta uh a, tuipi galkai Zomite in tukha sung teng mahin bawl dingin nasiatakin kisakheng khang ta uh hi. USA gam sung bekbek ah khua 50 valah kibawl ding ahi hi. I tuntunna gamtek panin i ngeina hoihte hoihtaka kembit zo tawntung dingin i biak Pasian in Zomite ong siam den ta hen. Dahpihna. Meitei gunah Zomi khangno nih tuikia. A beisa September 26, 2017 ni-in Lezang leisak Zalui le Meitei gun kituahna mun pan Tang Zen Cin Zam le Tang Go Sian Siam in tuikia in ong nusia cih thu Pu Cin Lian Khai at Zogam Khaino tung pan kiza hi. Hih tawh kisai thu omzia Pu Khaino ong puakna ah a beisa September 26, 2017 ni-in Tedim panin sangnaupang 14 singsat dingin kuankhia uh a, Lezang leisak Zalui le Meitei gun kituahna ah tuikhangpi va pek uh a, tua panin Gawngmual khuami Pu Pau Do Lian tapa neihsun Tang Zen Cin Zam tui ong kia pah in, tua panin a lawmpa Khuadai khuami Tedim a teng Pa Gen Lian Khai tapa Tang Go Sian Siam in a huh dingin tui sungah bawhsuk pah a, amah zong a lutsuk a kipan dawk kik nawn lo ci hi. Tuikhang lua mahmah ahih manin a lawmdang teng zong cih nading thei loin khitui naptui tawh inn lam ciah kik uh hi. Tua bangteng ong pian ciangin a kimnai-a om Zomite tenna khua tuamtuama om khangno a za masasaten a zong dingin kuankhia pah uh hi. Hun tampi, tha tampi bei-in kizong himah le tuinak khanlua ahih manin tuni dong kimu zo nai lo ahi hi. A beisa October ni 3 ni-in a nusiat uh a innkuante khentatna tawh i naute gel kivui bawl ta cih thu kiza hi. Vaphual lungtang nei-a ama nuntakna piakhia lianga a lawmte a it, a honkhia nuam Tang Go Sian Siam zahtakna lianpi i pia hi. I naute gel ong nusiatna hanga a dah a kap a innkuanpi lawm le gual khempeuh tawh a kibangin Zomi Innkuan USA kipawlna in kidahpih in kilainatpih mahmah hi. Mailam hunah Zomite sungah hih banga tuahsiatnate ong om nawn loh nadingin i biak Pasian in ong kembit ciat ta hen. Dahpihna. Pa Nang Khai at Mang Khan Dal in ong nusia. US gam Maryland State Jessup khuapi a teng Pumva khuami Pa Nang Khai Len Teng Beh kum 43 lamet lo takin September 23, 2017 ni-in ong nusia ta cih thu i zak manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kidahpih kilainatpih hi. Pa Nang Khai pen Washington DC area bulphuh Zomite kipawlkhopna Zomi Innkuan Washington area ah member kician khat le ZIUSA genvai-a active member khat ahihna tawh kizui-in Zomi Innkuan USA kipawlna in luangpham nadingin dollar 11,000 kipiakhia a, pakkual khat tawh zong mangpha kikhak hi. Pa Nang Khai a it mahmah a zi in zong a beisa 2010 kumin ong nusia khin hi. Tagahte a nusia ngei lo i biak Pasian in a nusiat uh a tano ong pattahsak, ong kepsak ngiat nading thungetna tawh phawk tek ni. Dahpihna. Pa Thawng Sian Pau in ong nusia. USA gam sung Indiana State, Indianapolis khuapi a teng Suangpi khuami Suante Beh Pa Thong Sian Pau kum 62 in damlohna hang tawh a beisa September 28, 2017 ni-in ong nusia cih thu i zak manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kidahpih kilainatpih hi. Pa Paute innkuan pen Indianapolis bulphuh Zomite kipawlkhopna Zomi Innkuan Indianapolis ah pawllut member khat le ZIUSA genvai ah active member khat ahihna tawh kizui-in ZIUSA kipawlna in luangphamna sum dollar 11,000 kipiakhia dinga, pakkual khat tawh zong mangpha khakna kinei ding hi. Pa Pau luanghawm pen ong tung ding October ni 7, 2017 ni ciangin vuina kinei ding hi. A nusiat a innkuanpih teng le a dah a kap tanau meltheih khempeuh Topan ong hehnepsak ciat ta hen ci Zomi Innkuan USA kipawlna in thu kingetsak hi. Pasal khat in thau tawh mihon lak ban kapgawp. A beisa October ni 1, 2017 nitak nai 10 kimin US gam Nevada State Las Vegas khuapi sungah mipi 20,000 val a om khopna country music concert khat ah Stephen Paddock a kici kum 60 a phakhin pasal khat in Mandalay Bay Hotel dawl 32na panin minit 9 sung sawtin thau tawh ban kapgawp ahih manin mi 59 si-in 527 liam cih thu kiza hi. Hih tawh kisai Las Vegas khuapi sunga palik ulian khat ahi The Clark County Sheriff Joe Lombardo in a genna ah hih ngongtatna pen thaukappa kithawina dungzui-in a sawtpi pek pana a gelkhol a vaihawm khol hi ding hi ci hi. Hih mikappa a zintunna hotel room sungah thaulawng 23 kimukhia in a tenna inn sungah thaulawng 19 le thautang a tula sim le a puakkham thei van tuamtuam zong kimu beh lai hi. Hih mikappa pen palikten amah a mat ma-in a zintunna hotel room sungah amah le amah na kikaplum khinta hi. Hih bang tuahsiatna pen US gam tangthu ah thau tawh ngongtatna lakah a suksia pen le mi tam a sih penna hi ding hi ci-in kiciamteh hi. Hih tawh kisai a lawm ngaihnu Philippine gammi Marilou Danley in bangmah ka theihpih kha kei ci sawnsawn hi. Hih mikappa pianna a pa Benjamin Haskin Paddock zong a beisa 1960 kumin Arizona State ah bengluhin taimang ahih manin FBI ten mat dinga a zon lakah a kihel ahi hi. Tutunga mithatpa pen a beisa hunah gamtatsiatna record nei ngei nai lo ci bilbel uh hi. Mi zaidam mahmah khat hi-in golf sat thei zelin video game kimawl bel uk cihtakin uk mahmah ahih manin sunsung ihmu in zansung teng game kimawlna hunin zang ahih manin a vengten zanta night owl cih min na pia liang uh hi. Pawlkhatten game kinak mawl lua ahih manin a khuak kisia mental issue hi ding a ci zong om hi. Hih thu a pianna Las Vegas khuapi pen US gam sung khuapite lakah City of Sins i theihpak dingin nidanga Sodom le Gomorrah zahphiala a kigenna khua khat zong ahi hi. Hih bang dan mahin a beisa June 12, 2016 kumin zong Orlando, Florida ah gay neih kibang lawm kingaite kithuahkhopna gay night club khatah US security guard a sem khamul saute Omar Martin kici kum 26 a pha khat in thau mah tawh kapgawp in mi 49 si-in 58 liamsak ngei hi. Hih bang tuahsiatnate tawh a kipelh den dingin Zomite Topan ong lenkip ngiat ta hen. Tutung ZIUSA Media pan thutangkona hizah ong nei hi ning. Hih tangkona ong en Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ung. Na vekpi un mangpha le om nuam. Kei ka min Khawmnu hi.